Bien, ¿vamos a casa? Sí, vamos. No está encendiendo, no entiendo. Mamá, vámonos ya. Mi cuatrimoto no está encendiendo. Déjame echar un vistazo. Está bien. Tal vez no está conectada. Bien, creo que ya sé qué puede ser. Creo que ya sé por qué no estaba encendiendo. Bien, ¿y qué hacemos ahora? Puedo ir hasta la tienda y comprar una nueva. Está bien, ve. Yo esperaré aquí. De acuerdo. Oh, aquí está. ¿Le puedo ayudar en algo? Quiero una de estas. ¿Esa de ahí? Ok. Gracias. De nada, hasta pronto. ¿La compraste? Sí, aquí está. Ahora la cambiaremos. Vamos. Sostén.
Hiciste un gran trabajo. Todos a los que les haya gustado cómo reparé el cuatriciclo de mamá, denle like a este video y no olviden suscribirse al canal. ¡Adiós! ¡Den! ¡Para! ¿Mi rueda se salió? ¡Oh, wow! Sí, parece que los tornillos están sueltos. Parece que encontré uno. Tenemos que encontrar 3 más. Los pernos están bien, pero ni siquiera podemos atornillarlos. Oh, tengo una idea. Iré a la ferretería por herramientas y mientras tú busca los pernos. De acuerdo, ¿está bien? ¿Dónde estarán? ¡Ah! ¡Ahí! Oh, esa está muy bien. Eso es, muy bien.
bien. ¿Lo conseguiste? Ujú. Vamos, veamos qué hay aquí. Muy bien. Adelante. Dame la llave. Bien. Todo listo. Muy bien. Bueno, ya estoy lista. Muy bien. Bien, volvamos a pasear. ¡Vamos! Y a todos los que les gustó nuestra aventura de hoy, dennos me gusta y no olviden suscribirse a nuestro nuevo canal. ¡Adiós!